Is éhan lom an tarach. Tá an beocht sa dúlar a rís agus mar sin tá an beocht anan a rís freisin. Cosú le lán daoine eile, nuair is smuoineam faoi an tarach, smuoineam faoi bláthna. Mar sin, béimiid a géanamh briscí limúid agus los lia. Seo iad na cóhábhar aniu, plúr agus púdar bocála, siúcra, nó margarín, mullen lit imime úsáid más féidir leat, agus óbh. Los lia is féidir réithe, fuair mé as mála té, limúid, siúcra róin, agus isce los lia. Chuir mé mo mála té los lia ar muas in isce tharíthe. Ar dús, mionachar an los lia. An sin grátáil an limúid. An sin déan súid an limúid. Chur an suúr an daoibh leis an cracan agus an los lia. Í beall mór, búil an siúcra agus an im le chéile. Úsáid man margarín ach mar ecan tú an seo bhí sé róchrua, cé go raibh sé sa cófra tharíthe. Bhí an cabhar úr ó mo chumascóir. Chur isteach an óbh agus measc sús é. Chur isteach an plúr agus an púdar bocála. Measc iad le chéile. An sin chur isteach an cracan limúid. Fág roinnt cracan ar an daoibh chun na briscí a máisiú agus déan an rud céine leis an los lia. Chur isteach an súl limúid agus arís fág beagán ar an daoibh, measc isteach iad.
Chlúdaí an tís agus churas deas a chuisnúir é ar feadh uair amháin ar a laghad. Idir an dá lim, má tá tú an é dhéanamh, té amach ar siúlóid agus bansalt as an éarúair. Mar a bhfuil sé sin dóigheannta, tóg an nóil gabhann anois. Is teach, is amach. Tóg an bogha amach as an chuisnúir. Cruach gráinne plúr ar an murd agus déan an tís a bhaine. An sin roll an tíos le crán foinse. Gear amach na briscí. Déan é sin go dtí an dís go léir gearú ina cruthanna. Chur na briscí ar bláta. Chur linál ar an trádára. Cas an taithín chuig 190 céim Celsius. Chur na briscí ar an trádára báchála. Isteach leo. Slán go fóil. Tá siad ré. Amach leo. Fág iad ar feadh cúpla tamil go mbeidh siad fuairthe. Idir an dá am déan an rón. Tastíonn an uisce loslaí seo, an súlamóid agus an siúcar róin uit. Chuir isteach cúpla spún ó uisce loslaí. Tógad bog éanseach mar téann an siúcra isciúil go scipa.
Thuiristeach spúnóg súla muid freisin más maith leat. Meascé go maithé. Nuair atá de bhriscí go deas fuair, chur an roin air. Is maithlam gréas mar seach ach tá tú an éon rud a dhéanamh an seo. An cuimhin leat ar an los lia agus an crackan le muid, chur iad ar na briscí agus an roin fós fluch chun ball chríoch a chur orthu. Agus sin é, tásúil agam go mbeadfaí tú taitneamh as na briscí seo agus as an séisiúr seo freisin. Slán go fóill.